Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon sa Satuya Gabos. Biyernes ngunyan, Viva Señor Santo Cristo. Ultimo dia na kan Enero 2025. Matindi ang dalagan kan panahon. Garusa na sinamusamo tatanem sa tapos na baga so Enero. Sa agatabi, bulan na kan Febrero. Sa mga medyo magpabuking na kamo sa ko, mantang daipang naiinoti. Sabi baga sa Facebook, maski pampaselos lang. Tawan ko kamo ningko niya, nintip ha. O, kamo dyan ha. Ang petsa 14, yaon yan dyan sa Indo talaga. Yan na mga original. Ano tatanems? Yaonan dyan. May burak, may sokolate. Dahil Indo aram, tibaad, nainot na. Ano tatanems? O kaya, kinaagahan petsa 15. Mas sweet nga ni gayud so nainot mo na so kinaagahan. Dami niyan. Lalo yung mga medyo thunders na tatanim sa no. Nako, tabi ha. Kami po minapaabot nin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na iguana ning resulta sa maghapon niya itong pagpagal, pagtrabaho, paghinguha, pagsakripisyo, diskarte, hanap buhay asin iba pa. Sa paagikan padagos niya itong panarig sa mahal na amang Diyos, magpasalamat lamang kita. Viva Señor Santo Cristo! O dyan baga sa dapdap, Santo Cristo, Kwasay Parish dyan, sa San Roque, Candaraga, sa Sitio Santo Cristo, kan Barangay San Roque. Ini na po ang programang Bicol Target. Minaimbitar na ibanan nindo kami sagkod alas 5 ang pagkahapon sa paagikan na mamurutuang istorya dyan sa palibot katuwang niya to ang news team sa panginot ni Chief Jimmy Nasalita, kumparing Jim Pading Al Armario, Pading Jomar Bien, asin si Joshua Bino and Karen Nicole Ala, sa Manibela Henry Mata, sa control technical si Tatanems Flora. Sa newsroom, yaon dyan ngunyan Angel Mustaza, Mary Joy Jaresgo. Siyempre sa Panginot asin supervision na yan ni News Director Mardela. Nakamonitor man si Jen Matthew Balyaran. Sa production si Madam Shia Leron. Kasabay paninda sindang grupo man sa social media si Jimos Barrios. Siyempre sa broadcast mitabi sa internet DCGB News Online. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Then yung mga OJTista hale sa Cat College. Yan, yaon sina nagatarabang-tabang sa technical department maging sa AM band asin sa IT. Ako po, si Pio Fernandez. Good afternoon.
report tulos kita dyan sa palibot. Nasa linya si kumpadreng Al Mario. Dagdagantan mga istorya dyan sa luwas, isihon ta daw kung ano ang nagbubutwang impormasyon. Kumpadreng Al, Diyos marhain hapon, please go ahead na. Maray na hapon, pade oroyaya na lamang ang mga poste kan Aleko digdi sa may gilid kan bagong mall sa Albay District. Alagad daipa na aksyonan na maariglar ini na dati-dati. Sa inot ng naging pahayag kay ito ni Aleko General Manager Engineer Wilfredo Boxit na problema talaga ninda ini sa budget. Kaya nga ni nagahagad manin